Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga kotoa pē. Fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō, kae ʻumaʻā e Televīsone Tonga ki he houa ni. ʻI he fakaʻeiku ia ki he ʻuluʻi ongoongo. Misa fakafetaʻi ʻa e Siasi Katolika, Taiosisi ʻo Tonga ni mo Niuē, ke fakaʻilongaʻi ʻa e aʻusia moʻui ʻa e taʻu ʻe ua, hili mei he pā e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. Fakamahino mei he kau polisi, ko e konga ko ē e sino naʻe maʻu ʻi he uafu ʻAmelika ʻi he taʻu kuo ʻosi, ko e toʻo mei he faʻitoka. Pea taʻimālie eni e kāinga ko ia ʻo Vaka ʻi he vaka foʻou eni ke tokoni ki he fefonongaʻaki. Toe ʻi ai mo e ʻū ongoongo kehe ʻanai ange, pehē ʻa ʻetau vakai ki he fungimui taha ko ē ongoongo mei he malaʻe ʻo e sipoti. Mo e vakai ki he tuʻunga ʻo e ʻea ʻi hono tuku mai mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga ʻi Fuaʻamotu. Ko ʻAnasiu Falekaono, ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki. ʻOku fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e taʻu ʻe ua hili ʻa e pā e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. Pea ʻoku fakaʻilongaʻi ia ʻe he Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga ni mo Niuē, ʻaki ʻa e ouau misa fakafetaʻi ʻi he falelotu fakaʻepisikopō Malia Tupu ʻImakulata. Ko e fakafetaʻi pē ʻi he toe aʻusia moʻui mai ʻa e taʻu ni hili e fakaevaha ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022. Ko e fakaikiiki ko e talanoa ko ia mo Vahefonua Tupola. ʻOku manatua ʻe he tokolahi ʻa e efiafi ni ko e efiafi tatau ia, naʻe mole ai ʻa e ngaahi moʻui pea uesia ai mo e ngaahi koloa, pea hoko ai mo e maumau lahi ki he ngaahi motu ʻi he tukui motu ʻo Haʻapai, kae pehē ki he ngaahi kolo māʻulalo ange ʻi Tongatapu ni pea mei he fakatamaki Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. ʻOku fakamanatua ia ʻe he Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē he efiafi ni ʻaki ha misa fakafetaʻi maʻa e siasi mo e fonua, ko e fakamanatu e taʻu ʻe ua ʻi he ʻaho ni ʻo e fakatamaki ko eni. ʻI ha fakaʻekeʻeke ʻa e Letiō Tonga ʻi he hoʻatā ʻo e ʻaho ni, pea mo e Vika Seniali ʻa e Siasi Katolika, Moseniolo Lutoviko Fīnau, naʻa ne pehē ko e misa ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi ia pē ke ʻoua ʻe mangalo ʻi he loto ʻa e Tonga ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki naʻe fai maʻa Tonga ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he fakakaukau ʻo e efiafi ni, naʻe nofo pē ʻa e fakakaukau pea mo e tokanga ʻi he laumālie ʻa e telia naʻa ngalongofua ʻiate kitautolu ʻa e meʻa naʻe hoko tonu, pea tau ʻinasi ai, ʻoku ou tui ko e kiʻi laumālie ko ia ʻoku ne makatuʻunga pē mei ai e fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu, ke toe fakafoki pē kitautolu ki ha ʻOtua ʻoku ne kei ʻofeina pē kitautolu. ʻO ʻikai ko ia pē, ʻe toe mahuʻingaʻia pē e fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu ko eni, ke toe fai pē ha fakafetaʻi pē, ke fai pē hano toe fakamālōʻia pē ʻa e fakaofo ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua pea maʻa e kakai ko e fonua. ʻOsi mahino ʻa hono fakahinohino ʻoʻona pea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e fonua. Ko e fakaʻamu pē ia ʻa e Seketeli pea mo e Siasi ke toe fai pē hano toe fekaki foʻou pē ʻa e fonua. Fakapō pē ʻi he lotu, ke toe fakamālōʻia pē ha ʻofa pehē. Ua ʻomi ia ke ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Ko e teu ko e kiʻi laumālie pē, paki pē ʻa e vena, ʻoua naʻa faifai ange pea tau moʻui ngalo, ʻe pē lau, kiʻi lea pē ʻoku ou faʻa toutou ngāueʻaki. Ka ʻoku ou loto pē au ia ke u toutou ngāueʻaki pē ʻa e mahuʻinga ko ē, ke tau toe foki pē he meʻa tatau pē ʻa ia naʻa tau aʻusia. ʻOku ou tui ko e, ʻoku ou tui au ko e laumālie pē mo e fakakaukau e fokotuʻutuʻu ko e houa lotu ʻa e efiafi ʻi he mōmeniti ko eni. Ko e misa ko eni ne fakahoko pē ia he falelotu fakaʻepisikopō Malia Tupu ʻImakulata ʻi Maʻufanga, pea naʻe ʻatā pē ki ha taha ʻi he siasi pe ko e fonua. Mahino pē naʻe ʻosi fakamanatua makehe e taiosisi ʻaneafi ka naʻe pehē ʻe Moseniolo Fīnau, ʻoku mahuʻingaʻia pē ʻa e siasi ke toe fakahoko hano fakamanatua ʻi he efiafi e ʻaho ni, koeʻuhi ko e efiafi tatau ia ne hoko ai ʻa e mapuna e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pea mo e peau kula ʻi he ʻaho 15 Sānuali ʻo e taʻu 2022. Lolotonga ni makehe ange mei he polokalama ʻa e Siasi Katolika, ʻoku fakahoko fakalotofale pē he ngaahi motu pea mo e kolo ne uesia mei he moʻunga afi mo e peau kula ʻo e ʻaho 15 Sānuali 2022, ʻenau ngaahi polokalama makehe, ʻa ia ne talu ai e kamata e polokalama fakafeohi ʻa Nomuka ʻi he Falaite uike kuo ʻosi, ke toki kakato ia ʻapongipongi. Ko e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, ko e lahi taha ia kuo hoko he hisitōlia ʻo māmani talu mei he taʻu 1883, ʻo hangē ko e fakamatala fakamuimui taha ʻa e kau saienisi. Naʻe fakahoko fatongia pē foki ʻa e Letiō Tonga he efiafi ko ia, ʻo hoko ko e leʻo ʻo e fetuʻutaki maʻa e kakai ʻo e fonua. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Kuo fakapapauʻi eni mei he Potungāue Polisi, ko e konga ʻo e sino naʻe maʻu ko ia ʻi he uafu ʻAmelika ʻi he ʻaho Kilisimasi ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻe toʻo ia mei he faʻitoka. Ko e hili ʻa e ngaahi sivi ko ia naʻe fakahoko ka ko e fakaikiiki mo Liliani Polutele. ʻI he fakamatala ʻa e Tokoni Komisiona Polisi Tēvita Vailea, ko e fakamatala ia malava ke maʻu ʻi he lolotonga ni, ka ʻoku kei hoko atu pē ʻa e fakatotolo. Ko e fakaʻamu ke kumi ki ha konga ʻo ha sino kuo pulia mei ai ha konga, ke fakahoa ki he konga ʻo e sino ne maʻu ke fakapapauʻi. ʻE fai leva mo hono sivi ʻo e konga ʻo e ongo sino ko ia fakahoa, pea toki fakafolau ʻa e ola ki muli ke sivi fakapapauʻi mei ai. ʻOku mahino pē kuo ʻosi maʻu ʻe he Potungāue ngaahi lāunga fekauʻaki mo e faʻitoka ne maumauʻi, ka ʻoku mahino mei ai ne teʻeki aʻu hono maumauʻi ki loto faʻitoka. ʻI heʻene pehē leva ʻoku kole ai ʻe he Potungāue Polisi ʻa e tokoni ʻa e kakai ʻo e fonua ki hono lipooti ha faʻitoka ʻoku maumauʻi mo toʻo ha meʻa mei loto, ke tokoni ki he ngāue ʻoku fai. Kuo kakato ʻa hono tuku atu ko ia ʻa e ola ʻo e sivi fakafonua ʻa e fānau ako Form 6, ʻa ia ko e sivi eni ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea mahino ʻa e fakalakalaka ange ʻa e ola ʻo e sivi ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻo fakahoa ki he sivi ʻo e taʻu 2022. Liliani Polutele ai pē mo e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia. Naʻe laka ʻi he 82 ʻo e peseti e fānau Form 6 ne nau ikunaʻi e sivi fakapuleʻanga e Form 6 ʻi he taʻu kuo ʻosi, fakahoa ki he peseti pē ʻe 33 ʻi he 2022. Ne ikuna ai ʻe he ako māʻolunga ʻEua ʻa e ako lelei taha mo e peseti ʻe 88. Ua ki ai e ako māʻolunga Niuatoputapu mo e peseti ʻe 79, pea tolu ki ai e ako māʻolunga Haʻapai mo e peseti ʻe 78. Naʻe fakatokangaʻi ai ʻe he Potungāue Ako e tuʻunga fakalakalaka e sivi fānau mei he ako māʻolunga Sā ʻAnitelū ʻaki e peseti ʻe 61. Fika ua ki ai e ako māʻolunga Tupou ʻaki e peseti ʻe 48, pea hoko ki he Kolisi Lavengamālie ʻaki e peseti ʻe 47. Ko e toko 18 mei he fānau Form 6 ʻi Tonga ni ne nau aʻusia ʻa e ola mahulu atu, pe ko e distinction ʻi he lēsoni ʻe 10 mei he lēsoni ʻe 20 fakakātoa. Naʻe kau ki heni ʻa e lēsoni tauhi tohi mo e toko tolu, lēsoni biology mo e toko taha, lēsoni computer and ICT mo e toko nima, lēsoni lea fakapilitānia mo e toko taha, lēsoni siokālafi mo e toko taha, lēsoni fakatonga mo e toko taha, lēsoni fika mo e toko ua, lēsoni physics mo e toko taha, pehē ki he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua mo e toko ua. ʻA ia ko e toko 14 ai mei he ako māʻolunga Tonga, toko ua ai mei he ako māʻolunga ʻo Haʻapai, pehē ki he toko taha mei he Kolisi ʻApifoʻou mo e Kolisi Lavengamālie. ʻI he meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku lolotonga e fakataha mo e kau faiongoongo ʻi he uike kuo ʻosi, ko e tuʻunga fakalakalaka eni ne ʻi ai ʻa e sivi ʻa e fānau. Tuku kehe ange e tuʻunga māʻulalo ʻa e ola ʻo e sivi ʻa e fānau ʻi he lēsoni fika mo e saienisi. Naʻe meʻa ai ʻa Huʻakavameiliku ʻoku nau ngāue fakataha ai mo e ako ʻa e ngaahi siasi ke siofi pe ko e hā ʻa e palopalema, ʻo tatau pē ʻi he founga faiako ʻa e kau faiako. Kau eni e tafaʻaki mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke lelei eni ki he kahaʻu ʻo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e meʻa fakatekinikale, ʻo kapau te tau lele ai pē ʻi he māʻulalo ʻa e lava ko eni ʻi he saienisi mo e fika. ʻA ia ʻoku fakaʻamu leva ke fai ha tokanga makehe, pe ko e sio pe ko e tafaʻaki e faiako, ʻoku ʻikai ke ne faiakoʻi lelei, pe ko e silapa naʻe fuʻu lahi ki he faiako ʻi he foʻi taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai. He ʻoku toe lava pē foki ia ke ʻalu hake pē ki he leka ia ʻoku ongoʻi pē ia he ʻikai ke ne lava ia e fika, pe ko e saienisi. Pea loto ai pē ia ke ʻoatu e fai ha tokanga ki ai, ē? ʻA ia kuo pau ke feinga ke liliu mo e mentality pea mo e fakakaukau Pea ko e konga lahi ia ko e ngāue faiako, ka ʻoku toe ʻi ai mo e konga lahi ai ʻa e mātuʻa, ke nau fakaʻaiʻai e fānau ki he lēsoni ko eni saienisi mo e fika. ʻA ia ko e ngāue ko ia ʻoku fai he taʻu ki he taʻu. Ko e feingaʻi ke address pe ko e hā e meʻa ʻe ala fai ke tokoni. Ne fakamālōʻia ʻe he Potungāue Ako ʻa e fakahoko fatongia kotoa pē ʻa e kau faiako mei he ngaahi ʻapiako takitaha, ʻo malava ai ke hā mai ʻa e fakalakalaka ʻi he fānau ko ia ʻoku nau lava, makehe ange mei he tuʻunga māʻulalo ki ai ʻa e ongo lēsoni ko eni. Naʻe ʻatā ʻi he ʻaho ni ki ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu ke toe fakamaaka foʻou ʻene sivi, ʻa ia ʻe ʻosi eni ki he ʻaho 29 pē ʻo e māhina ni. ʻOku kei tuʻuloa hoko ai pē ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu ngāue ko ia ʻa e puleʻanga ki hono langa ʻa e uafu ko ia ʻi he ongo motu ʻi Haʻapai, ko Nomuka mo ʻUiha. Ko hono fakamahino ia ʻe he ʻEiki Palēmia, lolotonga e fakataha mo e kau faiongoongo ʻi he fakaʻosinga ʻo e uike. ʻA ia naʻe ʻi ai tonu ʻa Vahefonua Tupola ʻo ne ʻomai ʻa e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia. ʻI he meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, ʻoku kei tuʻuloa hoko pē ʻa e palani ngāue ki hono langa e uafu ʻo e ongo motu ʻi Haʻapai, ko Nomuka mo ʻUiha. Ko e langa uafu ko eni ʻoku ʻi he laui miliona. Naʻe tali ʻe he Kapineti ke hoko atu ai pē mo fakapaʻanga ʻa e langa ko eni uafu ʻo Nomuka pea mo ʻUiha. ʻA ia ko e tuʻu leva he taimi ni ko e paʻanga ʻe 1.8 miliona, ʻa e contribution ʻa e puleʻanga ki 1.8 tupu ki Nomuka, kae ʻumaʻā ʻUiha. Tānaki leva ʻe tau pehē he tokoni pē ia ko ē ʻa e MOI, ʻenau meʻangāue mo e meʻa pehē, pea mo e tokoni ʻa e Ports Authority ki he design mo e meʻa. ʻA ia kuo 2.8 leva ʻa e tokoni fakalūkufua, ʻa e cash mo e in kind ʻa e puleʻanga, pea ko e ʻi ai leva mo e tokoni ʻa e community Nomuka ki heʻenau uafu, pea ʻoku kehe pē pea mo e community ʻa ʻUiha, ʻoku ʻi ai pē, ʻosi fai pē fakataha mo ʻenau kōmiti, ʻosi ʻi ai e femahinoʻaki ʻa e lahi ko ē ʻo ʻenau tokoni mai ki ai. Lolotonga ni naʻe ʻikai ke ngata pē he langa e uafu ʻo e ongo motu ni naʻe tali ʻe he Kapineti, ka naʻe toe tali ke fakaleleiʻi mo e ngaahi uafu ʻe niʻihi ʻi he ʻotu motu ʻo Haʻapai mo Vavaʻu. Naʻe toe tali leva ke toe fakaleleiʻi mo e uafu ʻo Faleloa. Taimi ko ē ʻoku tahi lahi ai, ngoto e uafu ʻi puli ai he tahi, pea kuo ʻosi tali leva ʻa e project ʻi he ofi ki he 2 kilu, ke fai ʻaki hano fakaleleiʻi ke lift up ʻa e uafu ko eni ʻi he vave taha pē. Pea ko e project leva ko e ongo uafu hoko mai leva, ʻoku fai ki ai e ngāue he taimi ni, ko e hangē ko hono design mo hono costing mo e meʻa, ko ʻOvaka, ko ʻOvaka pea mo ʻOtea ʻi Vavaʻu. ʻA ia ko e tafaʻaki ko ē ki tahi, pea mahuʻinga ʻaupito pē ke fai ha ngāue vave. Ko e ʻuhinga ke tau pehē pē fakafaingofua ʻa e fefonongaʻaki ko ia ʻi he ʻotu motu Haʻapai, kae ʻumaʻā Vavaʻu. Ko e ngaahi uafu foki ʻe niʻihi heni naʻe talu ʻene uesia mei he ngaahi afā kimuʻa. Pea ko e fakafiefia pē ʻoku ʻi ai e faingamālie heni ʻi he tokoni mai ʻoku ʻi ai e kiʻi sēniti ke lava ai e fai e ngāue ko eni, ko e fakaʻamu ia ki he vave taha pē. Mahino pē ko e palani ngāue ki hono langa mo e fakalelei e ngaahi uafu ni ne fuoloa taʻu hono fuafuaʻi, ka ko e tali ko eni ʻe he Kapineti ʻe hoko ia ke toe vave ange ai e fefolauʻaki fakalotofonua ʻa e ngaahi motu ni. ʻIkai ko ia pē, ka ke veteki ai e palopalema ʻo e aʻa pē ʻi tahi ʻa e kakai, ko e ʻikai ke sai ʻa e uafu ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e ʻōfisa kolo ʻo ʻOvaka, Pasimata Vaisima. Ko e faingataʻa ia ʻoku mau lolotonga tofanga mo ia he taimi ni ko e talu mei he ʻaho 20 ko Sānuali, ʻo e 2020 pea mo e monuka homau uafu he matangi ko ē ko Tino, pea mei ai ʻoku mau kei aʻa pē ʻi tahi, ʻi he fakaheka mo e fakahifo. Ha meʻa fakaʻeiki kuo ʻomi kuo fata pē mei he loto tahi. Pea aʻu pē ki siʻi kau toulekeleka, pea ko e meʻa ia ʻoku mau lolotonga faingataʻaʻia he taimi ni. Pea fai ai ʻemau kole ki homau kāinga ha vaka, ka kuo mou ʻosi meaʻi kotoa pē, ko e vaka ke haʻi ki ha uafu. Pea ko e meʻa ʻoku fai ai e fakatangi ki he ʻEiki Palēmia pea mo e Kapineti mo e Puleʻanga ha tokoni, ke ha vave taha ha taimi ke siʻi ngāue homau uafu kae ʻoua he kāinga fiemālie ʻemau fefonongaʻaki. Kae kehe ko e langa mo e fakalelei uafu ko eni ʻe kamata leva ia ʻi he faingamālie vave taha. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. ʻOku toe faingamālie ange ʻa e fefonongaʻaki mo e fefolauʻaki vakatahi ʻi ʻOvaka, Vavaʻu. ʻA ia ko e hili eni hano fakaʻilonga ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike ʻa e vaka foʻou kuo taʻimālie ʻa e kāinga ko ia ʻo Tuʻihalamaka mei ʻOvaka. Ko e fakaikiiki ko e talanoa ko ia mo Senolita Tuʻivai. Ko e vaka ko eni, naʻe fakahingoa ai pē ʻi he ʻaho Tokonaki, ko e ʻEsi Kolo Paukamea. ʻI he fakaʻekeʻeke ʻa e ongoongo ni mo e ʻōfisa kolo ʻo ʻOvaka, Pasimata Vaisima, naʻa ne pehē ai, ko e taha eni e tokoni ʻe malava ke veteki ʻaki e palopalema ko e lolotonga fehangahangai mo e kāinga. Talanoa ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ʻi ai ʻa e loto māfana ʻaupito, koeʻuhi ko e anga siʻemau nofo ʻi he kiʻi funga vaka ni, ko kimautolu ʻoku mau, taimi ʻoku mau ngāueʻaki ai ʻa e fanga kiʻi vaka iiki, ʻoku houa ia ʻe 1 miniti ʻe 20, mei Neiafu ki ʻOvaka pea mei ʻOvaka ki Neiafu. Pea ʻi he vakai ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ʻi ai siʻi kau toulekeleka pea taimi ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa fakasino, ko e taimi ʻoku ongo taha. Pea naʻe fai leva ʻa e fakakaukau ʻa e kāinga he mau fono, ʻo mau tali pea mau loto kotoa pē, he mau fono he 2021, ke hoko muʻa ha feinga paʻanga, mo ha kole tokoni ki he kāinga ʻOvaka he ʻoku pē ha mau vaka, koeʻuhi pē ko e siʻanga ʻemau nofo. Mahalo pē ʻoku mou laveʻi pē fakahua mai ʻaki, ko ʻOvaka foki ʻoku tau potu ia, tuʻu ʻi tuʻa Vavaʻu kae anga pē fakahua, ka ko e fiefia lahi ʻa kimautolu. He kuo hoko homau vaka foʻou ko eni he ʻofa mai kāinga ʻOvaka, ʻo fakafuofua ki he miniti pē 12, ki he 15 mei Neiafu, kuo mau tūʻuta ki ʻOvaka. Pea ʻoku mau fiefia lahi, ongo taulaʻeiki, kae ʻumaʻā Tuʻihalamaka, taimi folau ʻe Hau mo Lopaukamea, kae ʻumaʻā siʻi toenga ʻo e kakai, ngaahi kau toulekeleka, tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua, toʻutupu ki he longaʻi fānau, ʻenau fiefia koeʻuhi ko e lava lelei ʻo e hamau vaka, ko homau hala fononga ia mei ʻOvaka ki Neiafu. Lolotonga eni naʻe toe fakamatala ʻa Vaisima ki he vaka ko eni, ʻa ia ʻoku fakafuofua ʻe malava ha kau pāsese ʻe toko 50 tupu ke nau heka ʻi he vaka. Ko e vaka ko eni, ko e sinoʻi vaka, ko e ʻofa kotoa ia naʻe fai mei he kau ʻOvaka ʻoku nau ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku palesiteni ai ʻa Kisione Tuʻihalamaka, pea mo e toenga kotoa ʻo e kau ʻOvaka ʻi ʻAmelika. Naʻa nau ʻofa mai ʻaki ʻa e paʻanga ʻe taha kilu. Ko ʻema ʻofa mai meia ʻOlioni, pea mo e kāinga ʻOvaka ko eni ʻi ʻAositelēlia ʻa e paʻanga ʻe 10,000. Naʻe ʻi ai leva mo e meʻaʻofa, ko hono fakanaunau e safety ko ē ʻo e vaka, ko e ʻofa mai ia, pea meia ʻAisake Vaisima, pea mo Tuipulotu, mo e toenga e kāinga ʻOvaka ʻo Nuʻusila. Ko e mīsini ʻo e vaka, ko e horsepower 150 ʻe ua, ko e meʻaʻofa ia naʻe fai e fakatangi ki he puleʻanga Siaina. Kapau ko kinautolu te nau lava fakaʻaongaʻi ʻa e vaka ko eni, ʻe ʻi he pāsese 50 ki he 70 te nau lava ʻo heka he vaka, ʻikai ha uta. Pea kapau ʻe heka mo e uta, ʻoku ou tui ki he pāsese 50 ki he 60. ʻOku ʻi ai e fakafuofua ko e kakai fakakātoa ʻe toko 100 tupu ʻoku nau nofo ʻi ʻOvaka Vavaʻu, ʻa ia ko e fāmili ʻe toko 23. Pea ʻoku fiemaʻu ke toe tokolahi ange ʻa e kau mataotao ʻi Tonga ni ke nau malava ʻo sivi ki ha sino ʻo ha pekia ke fakapapauʻi ʻa e tupuʻanga ko ia ʻo ʻene mālōlō. ʻA ia naʻe fakamahino eni ʻi he kamata ʻi he taʻu ni ʻa e fakahoko ʻa e polokalama ako ko eni. ʻA ia ko e taha eni ʻa e tafaʻaki ʻoku fiemaʻu ke fakaivia pe ko e ʻiloa ʻi he lea fakapilitānia ko e pathology. Ko e fakaikiiki ko e talanoa ko ia mo Malia Guttenbeil. ʻOku makatuʻunga ʻa e fiemaʻu ko eni ʻi he ʻikai tokolahi ha kakai ʻi Tonga ni ʻoku nau maʻu ʻa e taukei feʻunga ki he tafaʻaki ko ia. Koeʻuhi ko e talēkita moʻui mālōlō tokotaha pē, Toketā Siale ʻAkauʻola, ʻoku ne maʻu ʻa e taukei ko ia ʻi Tonga ni kotoa. ʻI heʻene pehē, kuo pau ai ke fakatatali ʻa e ngaahi sula ʻo e kau pekia tokolahi, koeʻuhi ko e tokotaha pē ʻoku ngāue ki he ngaahi sino, ki hono fakapapauʻi ʻa e makatuʻunga totonu ʻo ʻenau mate. ʻI he meʻa ʻa e Minisitā Moʻui, Toketā Saia Piukala, ko e fakakaukau leva ia ke toe fakalahi ʻa e niʻihi taukei ʻi he malaʻe ko eni, ke tokoni ki he ngāue ʻoku fakahoko ʻe Toketā Siale ʻAkauʻola. ʻi he mahino kuo ne poaki mālōlō mai mei he ngāue, pea faingataʻa leva ke toe maʻu ha taha tonu pē ʻi Tonga ni ke hoko atu ʻa e ngāue ʻoku ne fakahoko. ʻOku kamata ia he taʻu ni he TNU ʻa e pilot e bachelor ki he nursing, ē? ʻA ia ko e toko 20 e kamata ʻaki. Pea ko e design ko eni ki he ʻapiako nurse foʻou ia ʻoku ʻalu ki he international standard. Pea ʻalu leva ʻo hiki leva mo e level ʻo e training, pea mo e tokolahi ke ne address ʻa e issue e tokosiʻi. Mo fakafaingamālieʻi pē kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau opportunity ke nau ki muli ʻo fakahoko fatongia. Ko e taha foki e ʻēlia he potungāue faingataʻa ke maʻu e formal training he ʻū feituʻu he taimi ni. Ko e ako ko eni ki he pathology, ē, ʻa ia ko ena ʻi ai ʻa Toketā Siale ʻAkauʻola. ʻA ia ʻoku ʻosi tali he potungāue ke kamata e postgraduate diploma ʻi he pathology, ē, ke train he ko e vaʻa ia ʻoku nounou ai he ʻū fonua Pasifiki. Kae tokoni lahi ia ki he ngāue ʻi heni pē pea ʻe lava pē ke nau ō toki hoko atu nautolu he fonua muli. He ko e taha pē ngaahi fokotuʻutuʻu ke ne hanga address e ngaahi issue ʻoku tau hoko ki ai. Hangē ko eni ko e ngaahi pekia taʻefakanatula ke fai hono fai e autopsy pe ko e postmortem. Ē? ʻA ia ʻoku tokoni lahi ʻaupito ʻa Toketā Siale ʻAkauʻola. ʻOku foki mai naʻe ʻosi retire foki, pea kuo toe fakafoki mai pē potungāue. Ngāue he foʻi ʻaho ʻe tolu he uike ki he potungāue. Tokoni ki he kau young doctors, kau tu hono akoʻi kinautolu he malaʻe ko eni. Pea ko e fakafiefia ia ki he potungāue, fakakakato e ngaahi fatongia ko ia. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi hono tokangaekina e malaʻe ko eni ka naʻe meʻa ʻa e Palēmia Huʻakavameiliku ʻoku fengāueʻaki ʻa e Potungāue Moʻui mo ʻAositelēlia ke langa ha fale ako maʻa e kau neesi ke tokonia ʻenau taukei ngāue koeʻuhi ko e kakai ʻa e fonua. Fai fengāueʻaki mo ʻAositelēlia, pea kuo ʻosi tali ai ke toʻo e 5 miliona ʻAositelēlia ke langa ʻaki e fale ako ʻapiako neesi ʻaki e paʻanga ko ia, e konga ia ʻo e nursing school, ē. ʻA ia ko e langa ko eni, ʻosi fai e tisaini, ko e toe eni ke go through e process ko ē tau pehē procurement mo e ʻū meʻa pehē. Pea ko e ʻuhinga lahi pē ia ke toe lahi ange space ke fai e ako e fānau neesi, pea ko e meʻa ʻe ala hoko he ʻosi ko eni ʻe ala liunga ua pe tolu ange e fānau ʻe lava enroll ʻi he ako, ē, ka ko e tokoni ʻAositelēlia. Kae kehe, mahino e fakamatala ʻa e Tokoni Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni ʻi ha polokalama ʻa e Potungāue Moʻui ʻi he uike kuo ʻosi, ko e fakaʻamu ʻenau tokoni ke toe tokolahi ange e fānau ʻoku fakahū ʻo akoʻi ki he neesi, koeʻuhi ko e mahuʻinga e malu, hao mo e moʻui lelei kakai faingataʻaʻia ʻoku tauhi ʻi he falemahaki Vaiola. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ko ia ki hono fakalakalaka ʻa e polokalama ako ʻi Tonga ni tautefito ki he vaʻa ko eni. Ko e ʻUnioni Ongoongo Fakalotofonua pē ia, malaʻe ʻo e sipoti mo Pia ʻOlie. Mālō e lelei, mālō e lava mai ki hotau fale koloa PTH. Mālō mo e tau kei feʻao mai, vakai ki he malaʻe ʻo e sipoti. Neongo e ʻalotāmaki pea ngali sopusopu ʻa natula he fakaʻosinga ʻo e uike, ka naʻe fakaava ai pē he Paʻake Teufaiva e fuofua kemipeini ʻa Nili Lātū mo e Fuifuilupe ki hono filifili e timi ʻa Tonga ki he ngaahi feʻauhi ʻakapulu ʻiunioni ʻa houʻeiki fafine ki he 2024. Naʻe mahino e teuteu lahi ʻa ʻEseta Vuki mo Brittany Tuiaki mo e timi filifili ʻa Tonga ni hono talitali e ʻaʻahi mei ʻAositelēlia, he naʻe kakato e kuata hono tolu kuo taʻofi e fakamaau e vaʻinga ni ʻi he fakaaoao pē ʻaʻana ʻOfailotu Ngahe pea mo ʻene tautuaʻa he laini tataʻo ʻa e timi ʻaʻahi ʻo ikuna ai ʻaki e kai ko e 2-2 ʻa Tonga ki he 0 ʻa ʻAositelēlia. ʻI he taimi tatau pē naʻe fiu tafi ʻe Hena Makasini pea mo e konga kau mei he ʻIkale ʻo ʻAmelika ʻa e ngaahi tuʻoni matangi naʻe fakatūʻuta mo sokopeti tongotongo, kae pehē kia Lavinia Tauhalaliku pea mo e timi ʻaʻahi mei he Kiwi ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ʻaki e kai ko e 27 ʻa Nuʻusila ki he 5 ʻa ʻAmelika. Lolotonga ni ko e feʻauhi toko fitu e fānau fefine siʻi hifo he taʻu 16, ʻoku kei fakaaoao ai pē ongo timi mei he Tautahi ʻa Vavaʻu mo Haʻapai he tēpile lau poini ʻa e longaʻi fānau fefine ni. ʻA ia ʻoku kei taki pē ʻa Vavaʻu mo e poini ʻe 6, pea māhanga leva ʻa Tongatapu mo Haʻapai he poini ʻe 4, kae kei hala poini pē ʻa e timi pea mei he peau maʻa ʻo e funga fakaʻala. Kae kei hoko atu ai pē foki ki he takai hono ua ʻapongipongi he Paʻake Teufaiva, ʻo kick off ai e feʻauhi e fānau fefine taʻu 16, pea tau kasete ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pea ʻi he faiva lahi leva, ko e timi ʻaʻahi mei ʻAmelika Lahi, pea mo e timi ʻa Tongatapu ni. Naʻe hamusi e timi toko fitu ʻa Tonga e sea fika ono e feʻauhi ʻi Dubai he fakaʻosinga ʻo e uike, hili e fainolo ʻaneafi. Ko e feʻauhi ni naʻe ikuna ʻe Kenia mo Siaina e feʻauhi ko ia, pea mo e kalauni ʻa e houʻeiki fafine mo e timi tangata. Kae kehe, hili e feʻauhi fakakulupu naʻe ikuna ʻe Tevita Tuifua mo e timi ʻa Tonga e vaʻinga ʻe ua, ʻo taki ai ʻi he kulupu ni. ʻI he ʻuluaki vaʻinga ʻa Tonga naʻe mālō pē hao ʻi Chile, ʻaki e kai ko e 26 ki he 19, ʻi he tulikaki mālie moʻoni mei he timi fakatonga ko ia ʻo ʻAmelika, ʻi he konga hono ua, pea foki mai foki e hili ko eni e mālōlō ko e 26 ki he 0. Naʻe foki mai foki e vaʻinga hono ua, māhanga leva mo Potukali, pea fakalaka ʻaki ʻe Tonga e poini ʻe 5, hili hono tuku atu e taimi makehe, ʻo tohiʻi ai pē ʻe Sione Halotu Tupou, pea mo ʻene timi e mālohi hono ua, ʻaki e kai ko e 26 ki he 21. Neongo naʻe ʻi ai e tōnounou ʻa e timi ʻa Siapani he konga pea mo e ʻaho hono ua ʻo e vaʻinga ko ia ʻa Tonga, ka naʻe ʻikai ke malava ʻe Tonga ni ʻo matuʻuaki ʻa e vaʻinga fakaholomamata ʻa e ongo timi, ʻo kakato e taimi kuo ikuna Siapani, ko e 19 ki he 5. Naʻe puka ai ʻe Tuifua pea mo ʻene kau naite ʻa e sea ki he kuata fainolo, ʻo ulungia he timi ko ia ʻUlukuai ʻaki e kai ko e 21 ki he 14. Lolotonga ni naʻe toe fepaki ʻa Tonga ni mo Siapani ʻo mole ai e sea fika nima ki Siapani ʻaki e kai ko e 28 ki he 5. Kae kehe, ko e konga hoko e feʻauhi ko ia ʻa e tau toko fitu ʻa e World Series ʻe fakahoko ki Uruguay ʻi he ʻaho 8 ki he ʻaho 10 ko ia ʻo Maʻasi, fakaangaanga ke toe kau atu pē ki ai e timi ko ia ʻa Tonga. Ko e faingamālie foki ke puka pea mo ha sea ki he feʻauhi ko e sipoti ʻOlimipiki. Pea kuo talaki fakaʻofisiale he matatolu laulōtaha ʻa ʻIngilani ko Mako Vunipola ʻa ʻene mālōlō fakahau mei he malaʻe tesi fakavahaʻapuleʻanga ʻi he ʻakapulu ʻiunioni. Kuo ʻosi vaʻinga tuʻo 79 ʻa Mako maʻa e Losiʻi ʻo ʻIngilani, talu mei he 2012 pea tesi tuʻo hiva maʻa e Laione ʻo Pilitānia mo ʻAilani ʻi hono lēkooti. Naʻe ʻikai foki ke fakaʻaliʻali e tahi-toa taʻu 32 ʻa e Salaseni ʻi he feʻauhi ko e ipu ʻa māmani ʻo makatuʻunga heʻene fakaakeake mei he tafa naʻe fakahoko ki hono tuʻa hangē ko e fakatapu, pea ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi pe ʻe huluni atu e timi ʻi he feʻauhi ko e Six Nations. ʻO lolotonga kafo foki e matatolu manakoa ʻe taha ʻa ʻIngilani ko Steve ʻi he tuʻunga matatolu ko ia ʻa e timi, pea naʻe ʻi ai e ngaahi talanoa naʻe sasala ʻo pehē ʻe foki hake ʻa Mako ki he feʻauhi ko ia e ngaahi fonua hau ʻe ono ʻi ʻIulope, ka ko eni kuo tōnoa e ʻamanaki ko ia tuku kehe ka maʻu ha faingamālie ke ui pē ki ai. ʻI he fakamatala ʻa e fānau tama e funga mana moʻui he taha e ngaahi peesi mītia fakasōsiale naʻa ne pehē, ʻe polepole ʻi heʻene fakafofongaʻi ʻa e fonua ko eni ko ʻIngilani, ka kuo pau ke fai tuʻutuʻuni ki hono kahaʻu. Lolotonga ni foki naʻe fuofua vaʻinga ʻa Vunipola pea maʻa e timi ʻa ʻIngilani he fepaki ʻa e Lose Kulokula ʻo ʻIngilani pea mo e Flying Fijians ʻi he 2012, hili ʻene vaʻinga he timi siʻi hifo e taʻu 20 fakafonua ʻa ʻIngilani ai pē mei he 2011 mo e 2012. Naʻe hoko foki ʻa Mako ko e taula ia e mīsini sikalamu ʻa ʻIngilani ʻi hono ikuna hokohoko ʻe tolu ʻa e feʻauhi Six Nations, pea toe ui pē ki he sikuati naʻe ulungia he Springboks ʻi he fainolo ʻo e ipu ʻa māmani ʻo 2019. ʻI he taimi tatau naʻe tupu ʻi Nuʻusila, pea hiki mei ai ki Uēlesi he faingamālie naʻe taʻimālie ai mo hono tehina, Billy Vunipola, ʻo vaʻinga ai pea hamusi ai pē kinaua mei he kalapu ʻo e Saracens, ʻo ui ai pē ki he Lose Kulokula ʻo ʻIngilani. ʻOku kei tautea foki ʻa Vunipola ke mālōlō he vaʻinga ʻe fā ʻene kalapu, mei heʻene tali fakatuʻutāmaki he fepaki ko ia ʻa ʻene timi ko eni Saracens, pea mo e timi ko ia Newcastle, ʻi he ʻaho 30 ko ia ʻo Tīsema. Ko e tautea ni, ʻe kakato ia kimuʻa e fakaava e feʻauhi Six Nations, ʻa ia ʻe faingamālie ʻa Vunipola ki he vaʻinga fakaava mo ʻĪtali ʻi Loma ʻi he ʻaho 3 ʻo Fēpueli. Kae kehe, ʻoku tokolahi foki e lisi he uooti kafo ko ia ʻa Steve Borthwick, pea naʻe fakaʻamu ke ne ngāueʻaki e talēniti ʻo Vunipola ki he feʻauhi Six Nations, ka kuo fakaʻohovale hono talaki ʻe he matatolu mei he tava tuʻu tolu ʻene mavahe pea mei he malaʻe ʻo e tesi fakavahaʻapuleʻanga. Ko e malaʻe pē ia ʻo e sipoti. Tau vakai heni ki he tuʻunga ʻo e ʻea ʻi hono tuku mai mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga ʻi Fuaʻamotu. Ko e ngaahi fakatokanga ki he ngaahi vahefonua, ʻoku kei tuʻu pē fakatokanga hakohako ki he vahefonua ko eni ʻo Haʻapai, Tongatapu pehē ki ʻEua. Pea ko e tuʻunga lolotonga ʻo e ʻea fakatatau ki he hā atu ʻi he ʻata satelaite, ko ha ʻalotāmaki ʻuha ʻoku toka ʻi he ongo Niua he efiafi ni. Lolotonga ko ia ko ha ʻalotāmaki ʻuha ʻe taha ʻoku ngaʻunu mai ki he toenga ʻo e ʻotu Tonga ni, mei he potutahi fakahahake ʻo fakafuofua ki he pō ni ki he ʻahengihengi. Ko ia ko ha ʻaoʻaofia pehē ki ha ʻuhoʻuha pea mo ha manamana, te ne uesia e ʻotu Tonga ni ki he pō ni pehē ki ʻapongipongi. Pea ko e fakamatala ʻea leva eni ki he tuʻuapō ʻapongipongi ki he ʻotu Tonga ki he ongo Niua, ʻe angi iiki pē ke māmālohi e havili mei hahake mo tokelau hahake, pea angi mālohi ange ki ha ngaahi taimi. Pea lahi ke ʻaoʻaofia pē mo fakapoʻupoʻuli e langi ha ngaahi taimi, mo ha ʻuha tuʻu mo tō, malava ke lolo lahi ki ha ngaahi taimi pea mo manamana. Ki he toenga leva ko ē ngaahi vahefonua, angi māmālohi ke mālohi ange havili mei hahake mo tonga hahake, pea hakohako ki ha ngaahi taimi tautefito ki Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. Pea ʻoku faʻa aʻu pē ke holo atu e mālohi ʻo e havili ki he pō ni, pea mo teka ʻo angi mei he tokelau hahake ki ʻapongipongi. ʻOku faʻa aʻu pē ke toe ʻaoʻaofia ange he pō ni pehē ki ha ʻuhoʻuha, lolo lahi ki ha ngaahi taimi pea mo manamana, tautefito ki ʻapongipongi ki he ngaahi vahefonua ko eni ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. ʻIkai ke ngata ai ko e fua māfana ki he kotoa ʻo Tonga ni, fakafuofua ke aʻu ki he māfana taha 24 tikilī Selesiasi ko e 28 ki he 30 ʻapongipongi. Māʻulalo taha ki he pō ni, fakafuofua ke ofi pē tikilī Selesiasi ʻe 24. Pea ko e fakamatala leva ko ē ki tahi mo e ngaahi fakatokanga ki he ngaahi potutahi, ʻoku kei tuʻu pē fakatokanga hakohako mo e faleʻi tokanga ko ē ki he ngaahi vaka iiki, ki he potutahi ko eni ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu, ʻEua, pehē ki Teleki Tonga mo Teleki Tokelau. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku kei tuʻu pē fakatokanga tahi lahi ki he kotoa pē ngaahi matāfanga mo e potutahi ʻo e ʻotu Tonga ni. Pea ko e fakamatala leva ko ē ki he tuʻuapō ʻapongipongi ki he ngaahi potutahi ʻo e ʻotu Tonga, ki he potutahi ʻo Tongatapu, ʻEua, Teleki Tonga mo Teleki Tokelau, angi havili mei hahake mo tonga hahake, maile tahi ʻe 15 ki he 25 ki he houa, pea hiki hake ʻo aʻu ki he maile tahi ʻe 30 ki he houa ʻi ha ngaahi taimi. ʻOku faʻa aʻu pē ke teka ʻo angi e havili mei he tokelau hahake ki ʻapongipongi, pea mo hou e tahi ʻo malava ke ʻi ai e māʻolunga e peau ki he mita ʻe 3.5. Fakataha pē ki ai pea mo e ʻea ke māmālohi ʻa e peau mei hahake ʻo aʻu ki he māʻolunga ko e mita ʻe 2.5. Ki he potutahi ʻo Vavaʻu mo Haʻapai, angi e havili mei hahake, maile tahi ʻe 15 ki he 20 ki he houa, pea hiki hake ʻo aʻu ki he maile tahi ʻe 25 ki he 30 ki he houa ki ha ngaahi taimi. ʻOku faʻa aʻu pē ke holo atu e mālohi ʻo e havili mo teka ʻo angi mei he tokelau hahake, fakafuofua ki he pō ni. ʻOku hou e tahi ʻo fakafuofua ke aʻu e māʻolunga e peau ki he mita ʻe 3, fakataha pē ki ai pea mo e ʻea ke māmālohi ʻa e peau mei hahake, ʻo malava ke aʻu ki he māʻolunga ko e mita ʻe 2.5. Ki he ngaahi potutahi ʻo e ongo Niua, angi e havili mei hahake mo tokelau hahake, maile tahi ʻe 10 ki he 15 ki he houa, pea aʻu ki he maile tahi ʻe 20 ki he houa ʻi ha ngaahi taimi. ʻOku houhousiʻi e tahi ʻo malava ke aʻu e māʻolunga e peau ki he mita ʻe 2. Fakataha pē ki ai, ʻe malava pē ke hoko ha tāfea ki he ngaahi matāfanga ko eni ʻoku māʻulalo ange, tupu pē pea mei he tahi lahi, ki he kotoa pē ngaahi matāfanga ko eni ʻo e ʻotu Tonga ni. Pea ko e taimi huʻa mo e mamahi e tahi, fakafuofua ke taumālie e tahi he toe kuata ki he 11 he pō ni, pea mahatoka ki he ʻosi 5 mei he 5 ʻahengihengi. Laʻā ʻoku fakafuofua ke hopo ʻi he ʻosi 11 mei he 6 pongipongi ki ʻapongipongi, pea tō e māhina ki he toe 25 ki he 11 he pō ni. Pea ke tau fakaʻosi ʻaki pē fakamatala ʻea ki he ʻaho ʻe ono ka hoko mai ki Nukuʻalofa. ʻE te tau kei hokohoko atu pē pea mo e angi māmālohi ke mālohi ange havili mei he tokelau hahake, pea ʻoku faʻa aʻu pē ke holo atu hono mālohi ki he fakaʻosinga ʻo e uike. ʻIkai ke ngata ai, ʻe lahi ʻaoʻaofia pē uike ni mo ha ʻuhoʻuha, pea malava pē ke ʻi ai pea mo ha lolo lahi pehē ki ha manamana, ke tau feʻao atu pea mo ia he uike ni. Ka ʻoku faʻa aʻu pē ke holo atu e ʻuhoʻuha ko eni ki he fakaʻosinga ʻo e uike ni, pehē ki he kamataʻanga ʻo e uike kahaʻu. Ko ia ko e fua māfana ki Nukuʻalofa fakafuofua ke aʻu ki he māfana taha ko e tikilī Selesiasi ʻe 27 ki he 30, pea ko e mokomoko taha fakafuofua ki he 24 tikilī Selesiasi ko e 22 ki he 24, hauhau e ʻea, fakafuofua ke nofo ʻi he vahe peseti 85 ki he 95. Tau toe vakai muʻa ki he ʻuluʻi ongoongo. Misa fakafetaʻi ʻa e Siasi Katolika, ko e fakaʻilongaʻi ʻa e kakato e taʻu ʻe ua mei he pā e moʻunga afi Hunga Tonga, Hunga Haʻapai mo e fakafetaʻia ʻa e toe aʻusia moʻui mai ʻa e ʻaho ni. Fakamahino mei he kau polisi ko e konga e sino naʻe maʻu ko ē Uafu ʻAmelika naʻe toʻo mei he faʻitoka. Pea fiefia kāinga ko ia ʻo Vaka ʻi he vaka foʻou, tokoni eni ki he fefolauʻaki. Ko e kakato pē hoʻomou ʻuluʻi ongoongo mo e Letiō kae ʻumaʻā e Televīsone Tonga, Komisoni Fakamafola Lea Tonga ki he houa ni, mo e fakaʻamu naʻe ʻoatu atu ia ki he loto fale kotoa pē, mou meʻa ā.